Minista wa urimi Mithika Linturi noritie mwingi jutikamamumakire niuntu we ni akumenya guti meeyia athithitie ari obisine iu ya urimi. Akiaria ari nteere cia Central Imenti, wardini ya Buthuguchi West, Linturi augite aritaga ngugi yawe buria kubati, akiongera kinya mwene kumwa ngugi iji niwe Rais Ruto ni akumenya untu bubu na kwou atikumakua. Akiaria ari kanisene ya Catholic ya Riji na aria atongeria bangi bario mubunge wa nteere iu bagukari, Linturi noritie arimi gukinya kiri nchuku cia thirikari kenda kujukia mboleo ya thirikari. Nawe akiaria mukiama wa kiama kia Mbasa Laji Mwendia augite mantu ja gucwa ngwataniro Meru ni untu bubwega, indi nonga ake ngavana Kawira atigitine. Mutugi Kare ni agutwambiriria cio. I only fear one. Dunia hii ni Mungu na conscience yangu, even when I'm doing my things. Ni migambo ya waziri wa urimi Mithika Linturi akiaria kiri kiuthano ya kanisa ya Catholic parish ya Riji, wandine ya Bothuguchi West, gicigo mbunge gia Central Imenti, aria ugukari mugeni wa giti agwatirite munini wa mutongeria wa mugongo Rigathi Gachagua kiri kutha kigina gia gwakira batiri nyumba, aria kuringana na mathina jaria ethirite agikurukira. Bamwe ba atongeria baria baukari kiuthuranone giki bonania bakimwa ntumiri ya kumiria, aria atongeria baba baugite ni rutere rwa Azimio la Umoja rukurwana nawe. Murimi wetu wa Bothuguchi uragura bataraitha ithuki. Itugurite bataraitha njega, butijua tukethete mpempe inyingi, na aria utaciitwikite store. Indi ndiuria rui antu betu, ka tukoragirwa getu kamwe na tutina giti kingi ndene ya Meru tinga gia CS Mithika Linturi? Weta juu chini, wauga urenda ku subsidize production, waita ngugi utuku na muthenya, waziri, mwanka naarua, cost of living ina manthe, maguta ijarena mbere, ndora i sawasawa, nandi ore nandi bakwona wi mwiti ngugi. Ikio itumi antu bangangite au tu batinda o kuruma rukiri thaa 6 na ugoro, bakiaragia nteto baiji na batiji. Azimio wamepigana na hii serikali kutoka day one. Wakaenda kotini petition, wakaweka sufuria vichwani. Kila siku wako na jambo mpya la kujaribu kuangusha hii serikali. Hivi karibuni wamekuwa na mambo ya fertilizer. Na sasa wamegeukia Mithika Linturi. Hii serikali ni yetu na tuna haki na hii serikali yetu. Na tunawaambia, kwa maana tunajua nyinyi nyote Azimio mumetia sahihi juu ya kijana yetu Mithika Linturi. Nataka kuambieni, Mithika Linturi is rightfully in the Kenya Kwanza government as a major stakeholder. Kiri waziri Linturi noritie akari na atongeria bakamwigirwa kiao kiria kia kwenda ni maromba agie kathari ka kurwana na mathina jaja, na wakiuga ati makua ni muntu kana kinya ni mutongeria uriku. Usinihurumie mimi. Bana, sitaki wale wananiandikia message, "Oh, pole nini, pole nini." Mimi ukiniangalia sasa, mimi niko katika serikali na rais anajua ile kazi mimi ninafanya. Ukiangalia sasa, na wakati ule nilikuwa nahangaishwa na Uhuru Kenyatta na kina DCI huku, si unaona tofauti, mambo ilibadilika? Sasa unafikiria mimi ni mtu wa kutishwa ama kuhangaishwa na watu? Hey, hapana. Nyinyi niombeeni tu niwe na nguvu, nihangaike, pamba tukuze, tufungue ginnery, tulete cool hapa, avocado tutengeneze, Wakenya wawe na chakula ya kutosha. Nkuruki waziri Linturi naugite niwe mutongeria wa rwang'i rwa urimi, na munene wawe ni mutongeria wa mugongo Daktari William Ruto, na nethirite akimenya ngugi iria ethirite akirita rwang'ine ruu. Ile maneno watu wanaongea juu yake, hawaelewi pale iko, pale haiko. Mimi ndio kiongozi wa ile wizara. Na mimi I only report to my boss. Na anaelewa hiyo maneno. Na mtajua ukweli wa maneno before the end of the week. So, tuachane na sisi. Mtajua wenyewe ni akina nani. Hii ingine ni propaganda. Kingi kia kwinyiria arimi, waziri Linturi naboritie bete na mbere kugira mboreo ya thirikari, aria kugera inchukune thaa iji ni mboreo ya kuriria imera, na nkuruki akia arimi wirane, amba bau bagutonyera rwang'ine rwa wakarona na bora kumbikika. Fertilizer endeni pale mchukue, Cereals Board. Iko sasa tuko stage ya top dressing. And I'm happy. Don't be distracted. Mtu ambaye anashinda kwa ofisi akisema fertilizer ni mbaya na hajawahi kuchukua hata mbagi moja apande. Kwi muntu wandite aciere akuuma? Kana ni atia? Butoire buranda. So, kwethira nukwona irio biukura ri, ni story ingi bautwira. Rekaneni na story iu. Amba bara bario nkandiro nabo firmly and squarely. Kiri siasa cia ja Meru, Linturi ariuga kiumia kithiru kiri mucemanio jwa jwari Sagana jutongeretwe ni Njuri Ncheke, wamwe na mutongeria wa mugongo na munini wawe, atongeria ba makanisa na kinya bamwe ba atongeria ba ja Meru, jwari jwa gucwa ngwataniro mono kiri utongeria bwa ngavana na MCAs ba Meru, aria nandi Linturi augite ntumo ya Gachagua kiri atongeria ba Meru ni ngwataniro ithire ikionekana. Ni kwamba tunataka sisi sote, hata kama kuna mashinda hapa na pale yaliyoko, tuweze kuongea, tuweze kumaliza huo uhasama, tuweze kusonga mbele. Na ndivyo mnajua hata sasa, hata kama viongozi wanasema, because I'm a believer in unity, because I believe in forgiveness, ili tusiweze kuendelea kupoteza nafasi ya kufanya kazi na kupata matunda ya serikali. Mwandiki wa kiama kia Mbasa Alhaji Mwendia ariuga kenda ngwataniro ikonekana ja Meru, no mwanka ngavana wa Meru Kawira Mwangaza ebere obisine, thiri ithire igichua ari kwa wenja. Kuna amani inasemekana inatafutwa hapa Meru. Huwezi tafuta amani na shetani. Huwezi tafuta amani na shetani. And if there is incompetence in Meru, peace cannot bring competence. I am a stakeholder in the Mbus Party. The Mbus Party's position is clear. Muthuri, the only gift you and the assembly can give the people of Meru ni kufukuza once and for all incompetence in Meru. The only gift you can give the people of Meru is bring away with incompetent leadership in Meru. Hapo hakuna mawili. Peace ikuje akiwa nyumbani. Amani ije watu wakiwa nyumbani. Sio lazima amani ifanyike watu wakiwa hapa. Na hii maneno, hii mchezo wa kusema nimepewa maagizo na nini, ni sisi tulichagua nyinyi, listen to what we saying. Muthiene kiri mubunge Kirima Nguchine naugite mithangiko iria ngavana Mwangaza agukurukira, nethirite agikurukira, na agieta na mbere kumikurukira, yumanitie na wende iria arumire batiri ba kanisa ya Kathoriki ntere cia Igoji. Une, anga bagera mianki, anga bagera nduyi, parliament ndaumire ntengu. Ndauma ara ndabera bugwatia, na ukathingatwa ikerumia kanisa mwanka ukue gwaku. Kinya narua atanoka. Kinya ugeta mantu ni yau yonthe mwanka narua atathithia atia? Ibwija kana butiji? Muntu ukuruma kanisa i muntu kana nkoma? Shetani aci? Na ataumba kumama narua rukiri, rukiri uri bishop na ukambiria kuruma kanisa? No mamire nyomba eku nerinda rukiri, rukiri ukiuga uri bishop. Uni ndikuraga nabo inya bwandega bundegere buu. Andungamire riitwa ria Jesu na ndiringamire nti nogua. Kuuma Liji wandini ya Bothugusi West gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.